Hola gente de YouTube, hoy les vengo a traer una crítica de Smithers. Y cabe recalcar que soy principiante, así que si ustedes le ven una crítica, o sea, algo que ustedes vean que está mal o que no les gusta, pues coméntenlo. Así que esta es mi primera vez y nada más quiero decirles de que en los videos pon un fondo por lo menos, porque Hola chicos, acá ¿cómo no hay están? Mi nombre nada, es pero Smith38 y voy a bueno, no haceros les un voy a reto hacer más, solamente. así que bueno, ya me voy y no pienso hacer más críticas.